Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita balik lagi ke channel Circle Crew. Kita mau jalan berburu sambil mancing di hari ini. Semoga hasilnya lumayan. Ayo ikutin terus perjalanan kita. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Ya guys, ini suasananya hujan. Jadi kita berteduh dulu. Suasananya hujan, jadi kalinya cukup banjir guys. Mudah-mudahan kita dapat. Ya, kita ikutin terus. Ya, kita masih di perjalanan. Udah ada anak pada main perosotan di bukit. Ya guys, ini cuacanya masih hujan. Mudah-mudahan dapat hasil. Ya guys, suasana masih hujan. Ini ada anak-anak pada main di sawah, main perosotan. Guys, kita masih mencari buruannya. Hama yang sering makan ayam warga, biawak ini. Ya guys, kita kayaknya nggak bisa nerusin perjalanan dikarenakan hujan. Jadi kita nggak bisa nerusin cari buruan kita. Mungkin di lain waktu video selanjutnya. Ya guys, jangan lupa subscribe dan like video ini, dan share, komen di bawah ini. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.